хорз зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ! Абоны уазӕгуаты дӕн алыварсон ӕмӕ курдиатджын адӕймагмӕ. Уый у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, кусы паддзахадон оркестр «Айзӕлд-ы». Уымӕй уӕлдай ма уымӕн ис диссаджы къухтӕ. Йӕ куыстытӕ хайад фӕисынц алы конкурсты ӕмӕ подворьеты. Дӕ изӕр хорз, Зӕринӕ. Изӕр хорз. Фыццаг рады дӕр дӕ дӕм бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтай абон. Стӕй дӕр нын цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дзурдзыстӕм дӕ сфӕлдыстадон ӕмӕ дӕ курдиаты фӕдыл, фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ уал нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн базонгӕ кӕн де ввахс адӕмы дӕр. Мемӕ бады мӕ мад, Хъутайты Александра Садулы чызг, Зайка Габаева, Владимиры чызг Залина Габаева, мӕ гыццыл лӕппу, мӕ кӕстӕр лӕппу Николай Цыхуырбаты. Тынг ӕхсызгон мын у, тынг хорз адӕмы хсӕнмӕ ӕрбахаудтӕн ӕмӕ уын алкӕмӕн дӕр стыр бузныг, кӕй рахицӕн кодтат абон рӕстӕг. Зӕринӕ, махмӕ афтӕ фӕкӕсы, ома куыд гоймӕгтӕ, афтӕ нӕхи тынг хорз зонӕм. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мах нӕхицӕй хуыздӕр фӕзоны, чи нӕ ныййары, уый, нӕ мад. Зӕринӕ раздӕр дӕр, чысылӕй дӕр ыл бӕрӕг зынди афтӕ курдиатджын кӕй у. Бӕрӕг зынди гыццылӕй райдыдта. Бийын дӕр гыццылӕй райдыдта. Мӕ зӕрдӕ йӕм никуы фехсайдта нисанӕй. Уыдысты самостоятельные ӕфсымӕримӕ. Газмӕ дӕр сӕ раджы бауагътон, ӕхсӕз азы уыдысты. Нормально все. Ома сӕхӕдӕг хӕринаг арӕзтой? Сӕхӕдӕг-иу сарӕзтой сӕхицӕн. Уынгмӕ ссыдысты бӕгъӕввадӕй, сау къӕбӕр сӕ къухы афтӕмӕй ратӕх-батӕх кодтой. Мӕ-иу сыл уырыссаг дис кодта. Мӕ уӕттӕн, дам, бонизӕрмӕ лепешки варю, пеку, все, мӕ, дам, сылхыз нӕ хӕс, мӕ, дам, ходом, мӕ, дам, бакӕсай, хъӕддых, дам, сты. Ӕсгыццыл. Фӕлтӕр вот так выросли. Мӕ хӕстӕг райдыдтон. Ам горӕты цардыстут? Ам, Царды сардыстӕм пятый этаж, ӕртыккӕсӕди ӕртыккӕгӕм скъоламӕ. Никуы рауагъта йӕ уроктӕ дӕр, афтӕ. Музыкалон фӕндагыл нӕ райдыдта? Нӕ, музыкалон фӕндаг Иу зӕрдӕхъӕбӕн чыдыстӕм хӕсты рӕстӕджы мӕ Мӕ хойӕн йӕ чызг ахуыр кодта музучилищӕйы ма, дам, йемӕ ацыди дӕр. Ме мбукасти ахуыргӕнӕг мах дӕр бадма, дам. Мӕ ма ахуыр ӕхсӕз мӕйы. Ме стӕй ардӕм куы рцыдыстӕм фӕстӕмӕ ӕвсӕз. Уӕд ӕфтауы курс ма истой. Дам, тынг курдиатджын у, дам. Балкъайы иста йӕхимӕ, уыимӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ къухӕй нал хауди усы. Фӕндыры кой фӕстӕдӕр ӕркӕндзыстӕм нӕмӕнгӕй дӕр, фӕлӕ дӕ куыстытӕ дын куы федтон, Зӕринӕ, уӕд стыр дисы бахаудтӕн. Афтӕ дӕр гӕнӕн ис мӕ уыйбӕрц къухӕй архайын зонай. Цал аз дыл цыд, куы райдыдтай къухӕй бийын, хуыйын? Бийын, хуыйын гыццылӕй. Нӕ мад нӕ алцӕмӕ дӕр нӕ уагъта. Нӕ йын ницӕмӕй зыдта. Тӕбынтӕ нӕм уыди. О, фыццаг мӕ нӕ ме фсымӕр. дӕр рӕхстис? О, ме фсымӕр мӕ сахуыр кодта именно бийын. Чи сӕ сахуыр кодта? Уӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн архай. Мама. Мама быдта, уый. Ныв кодтам, алцыдӕр нӕ уагъта хӕдзары. Еднын нӕ уыди, запрет нын ницы уыди абсолютно. Цыдӕриддӕр нӕ фӕндыд, иу ярыстам, тынг самостоятельно тӕвдыстӕм, мамӕ куыд загъта, афтӕ. В общем, развивались как могли в то время. Стӕй дӕм кӕд ӕрцыдис уыцы хъуыддаг, уыцы фӕндон, цӕмӕй дӕ хъуыддаг рӕгъмӕ рахӕссай, дӕхицӕн чысыл магазин дӕр бакӕнай? Магазин бакодтон мӕнӕ херын ӕрдӕгазы размӕ, фӕлӕ бийын райдыдтон мӕнӕ 90 нӕ, в начале 2000-х годов я всем до костюма идут и гыццыл мӕстӕ уыдысты сӕрын куыддӕр хъуыдимӕ йӕ байтыдтон на заказ бийын симды чызджытӕн афтӕ мын заказтӕ кодтой мӕ иу мӕ бафыстой мӕ афтӕ куыддӕртӕ хъомыл кодтон мӕ сывӕллӕтты. Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, банысан кӕнын мӕ фӕнды, мӕнӕ Зӕринӕ загъта, мӕ сывӕллӕттӕ, дам, афтӕ куыддӕрты хъомыл кодтон нӕуӕдзӕм азты. Зӕринӕйӕн ис фондз хорз хъӕбулы, бирӕ сывӕллонджын мад у, ӕмӕ йын ис хъӕбулы хъӕбул дӕр. Уый кӕуылты хъуыддаг у? Айхъуызӕн рӕсугъд сылгоймагӕн ӕвзонг фондз сывӕллоны мад. Чи хъуамӕ зӕгъа? О, кӕстӕр лӕппу. О. Зӕринӕ, фылдӕр дын цы хъуымацимӕ ӕнцондӕр у кусын, стӕй цавӕр ӕндӕхтӕй фӕкусыс? Кусын махер классик, стӕй ис махер голд, Сӕмӕ дӕр у мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр сӕнч, стӕй мӕ зӕрдӕмӕ дӕр сӕнч. Мӕ херын Арӕх курын байдон кардигантӕ, жакеттӕ, зӕгъгӕ. Ма хаудун фӕбийӕн, думаю, фелхӕнчим, фолия дӕр уже закостӕ из Северной Осетии. Так что афтӕ куыддӕр. Ӕцӕгӕн дын дӕхи сайты дӕр дын ис? О, ис мӕн Инстаграмы мӕн ис. Вӕччигӕн хӕм фенынч куыстытӕ мӕ офисынч. О, Фейсбук мӕ Инстаграм. Фыццаг цы райдыдтай аразын? Уӕлӕ дзаума райдыдтай бийын, хуыйын, стӕй сумкъатӕм кӕд ахызтӕ, куклатӕ кӕд куыд райдыдтай? Алцыдӕр рӕсугъд цыдӕриддӕр ис, алцыдӕр мӕ фӕнды аразын. Гыццыл ӕмӕ мӕ дедушка зыдта, мӕ мады фыд Садул. Уидом куыд гӕнӕн и мӕ дом, кӕмӕндӕр йӕ бон сси цыдӕр саразын, мӕ дӕн тоннӕйы. Мӕ хай мӕ сӕры бодол куыдӕр архайын сӕмӕ мын хуыздӕр уой. Афтӕ куыддӕр. Мӕ фыццаг райдыдтай уӕллӕгтӕ бийын? Ну, уӕллӕгтӕ бийын 2000 годтӕ сты, ошыдыстӕм. Фӕлӕ мӕ уым байдыдтон кусын, уым та байдыдтон ныхты аразын. Куыд сыл хӕцы, сӕ дӕр мӕ фӕндыдис. Гьер мӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ куы рбахызтӕн, адӕм ӕрбаййӕфтой хӕрзӕфснайдӕй. Уӕд сӕ райдзаст къуым. Стӕй мын раскъӕфта нӕ размӕ адджинаг, кӕцы скодта йӕхӕдӕг. Ӕз никуы федтон ахӕм диссаджы сом. Пирог. Саринӕйы тынг рагӕй зонын, фӕлӕ ахӕм диссаг у алыварсонӕй. Уый мӕнӕ ер федтон кӕронмӕ, йе банкъардтон. Мӕнӕ мӕ зойка уыдтам, кы обуйтӕ кутун иунӕгӕй цӕ собуй кутун ос комнати мин. Мӕ зойка Ахӕм сылгоймагӕн цас аргъ хъуамӕ раздӕр-иу сылгоймаг, кӕцы къухмиконд арӕзта, къухӕй архайдта, уымӕн аргъ никуы уыдис. Уымӕн йӕ бинонтӕ цыфӕнды уӕззау рӕстӕг куыд уыдаид, уӕддӕр ӕххормаг нӕ баззадаиккой. Афтӕ зӕгъӕн ис Джыккайты Зӕринӕйӕ. Гьер куклатӕ аразыны идеятӕ дӕм куыд ӕрцыдис? Ашы куклатӕ куыд байдыдтон аразын ин разурын. Сыхырбаты инга нӕм аразы куклатӕ. Арӕзта индӕрвӕччигӕн аразы. Мӕ сарӕзта иу хатт мастер-класс ауагъта сывӕллӕттӕн. Сӕмӕ сӕ сахуыр кӕна нӕхсойӕ, лӕварӕй, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ мӕн дӕр фӕхуыдта мӕ сывӕллӕттимӕ, нӕ дом дӕ фӕнды, зон куыд нӕ мӕ фӕнды. Мӕ сохыр кодта мӕнӕ йӕ хъуынтӕ куыд аразгӕ сты, куыд алцыдӕр. В общем, мӕ фыццаг гуглади йӕ къухдариуӕгы бын. О, мӕ стӕй мӕ бафӕндыди саразын, куыд ын зыдтон, цъус хуыздӕр. Мӕ бон куыд у, афтӕ мӕ балхӕдтон стразотӕ, ну, зынаргъ масала. Уӕдӕ, хой полностью мӕхи арӕзт. Иддӕрын сорстун подколодка шамера. Нӕй, нӕй, ходун полностью розын мӕхӕдӕг. Нывдӕрӕй мӕхӕдӕг ыскӕнын, в общем, хофтӕ. Мӕл оргъдӕр сывӕрдтон хуыздӕр. Зын оргъдӕр. Зӕгъӕм сосухӕн. Хай фынддӕс яргъу. Фӕлӕ куыст цыди ӕртӕ сахатмӕ мӕ ном фӕбадтӕн. Стыр бузныг журы мӕ лӕгӕн кӕсы мӕ форсмӕ лӕууы мӕ мӕ нӕ хъыгдары. Афтӕ дӕр мын никуы зӕгъы, хой шу кӕнӕ дом афтӕ шы, постоянно мын дживӕй охӕм, ну постоянно нӕ, фӕлӕ истытӕ корозын, уӕд мын дживӕй беспорядок такой художественный. Хо. Мӕн бузныг уый тыххӕй. Стӕм адӕймаг у дӕ сӕры хицау, уымӕн ӕмӕ нӕлгоймагӕн рӕстӕг хъӕуы. Рӕстӕгӕн куы нӕ дӕттай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн ис мӕ рамӕсты уа. На, на. Хшон бузныг, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уымӕ ӕгъдауджын дӕр знымоник федтон. Зарина, ды уымӕй дарддӕр хайад фӕисыс конкурсты, подворьетӕ куы вӕййын байдайы, уым дӕр. Ярмарка ма хӕссын мӕ сумочкатӕ, мӕ куклатӕ, фӕлӕ куклатӕ куы хӕссын, дымгӕ, къӕвдос дӕр мӕн сосубона дӕр федтой, стӕй Гӕнӕн ис мӕ нывзӕртӕ уыдаиккой, нӕ? Уӕдӕ, идӕйцӕ, идӕйцӕ бомбӕрстон мӕ Уый систон гыццыл отдел магазины мӕ цӕ уым сӕвӕрдтон. Куклатӕ дӕр, сумочкатӕ дӕр мӕ стӕй мӕнӕ бийын ӕмӕ бийын бон изӕрмӕ нӕуи. Сывӕллӕттимӕ, допустим, корозӕм нӕ уроктӕ. Шастӕм кӕсын, жухӕй номуну, фӕлӕ мӕ къухтӕ постоянно хъумӕ кӕнуй, стӕр оразуй. Ӕцӕгӕн афтӕмӕй дӕ магъз улӕфы. Уя. Улӕфы. Уя. Есть такое выражение: выбери работу по душе, и тебе ни один день не придется работать. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕ олшы дӕр. Ныхтӕ кы форозын, перманент корозын, бигӕ кы кӕнын, ну, шагъдгӕ кы кӕнын и вообще. Фыццаг дӕсоз мын перерыв уыди, фолек сырдыстӕм мӕ куырсыдтӕн ӕд мын нина журы росудам. Шолмӕдом джы бынат ис росудам. Зын, мӕ ныхтӕ сисудзынӕ. Стыр бузныг Уалыты Нинайӕн, кӕмыл баууӕндыди охсӕн перерывы дӕр музыкантӕн стыр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ фыццаг куы-иу сагътам, ӕд-иу куыст фӕстӕ я говорю, спасибо, девочки, за что? Я говорю, за музыку. Хербамнӕй бамбарын кӕ, ӕппӕт куыстытыл куыд ӕххӕссыс? Рӕстӕг куыд сафар кӕныс дӕ рӕстӕг? Куыдӕй, допустим, мӕхи ӕнусы бор нӕ рочынӕн, сӕмӕ мӕн офтӕ сподун, допустим, мӕ телевизормӕ кӕсун, ну просто мӕ бон нӕу. Уыцы рӕстӕг мӕм тынг тӕригъӕд кӕсы. Телевизормӕ можно хъусын. Мӕ дӕ къухтӕй сторос. Ну, офтӕ куыддӕр. Цас рӕстӕг зоныс Заринӕ? Зарина мӕ скусын в студии красоты. Махӕн нӕ шорт куыд ссӕуы. Зарина бынтондӕр нӕ фӕразы исчи гост куы вӕййы. Мӕ нӕ куыстыты хсӕн рӕстӕг куы фӕзыны. Ну, адӕймаг афтӕ ахуыр у, кӕддӕр телефоны ныххауы, ныккӕсы йӕм. Нӕ телефонтӕ нӕ къухӕй байсы, мӕ нӕ бинӕгтӕ фӕсажы. Мӕ удхӕссӕг сылгоймаг исты куы нисороза, зымбигӕ. Мӕ бийы. Эрдӕм чынджытӕ куы рцӕцын куы рбокӕндзынӕ? Мюхам джаб. Уже мын ис чынджытӕ. Мӕнӕ дӕм ос хӕдзармӕ куы Ос хӕдзармӕ дӕр. Куыд бокӕндзынӕ? Сохурца кӕнджын, мӕ сызуны ницын сохур кӕнджынӕн, хылцемӕ дучуника кӕнджынӕн, мӕнӕн ис уже иу чындж, мӕ мын сомы джабах чындж. Мемӕ нӕ сӕры, мемӕ дӕр сорд, йом дӕр мын вӕййы, сӕрды мохимӕ вӕйын бойдо, фӕлӕ хсон бузныг мӕ чынджы тыххӕй дӕр, мӕ хъӕбулы тыххӕй дӕр, мӕ внукы тыххӕй, хсон стыр бузныг. Мӕ бон сын суицын омонджынӕн. Хылгӕног нӕ дӕн. Ома хъыгдӕм нӕ кӕсдзӕн, уыдон ирон куы бадой, уӕд. Можно же помягче как-то решить вопрос. Цы хуызӕн адӕймаг у? Дӕмӕ гӕсгӕ Зарина, мӕнмӕ гӕсгӕ Сыгъзӕрин у висы дӕ фӕросын мохӕй дӕр мӕ алы адӕмӕй дӕр, алкӕмӕн дӕр алцы дӕр буар тынг фӕлмӕн адӕймаг у. Зарина, дӕ мадӕй цы миниуджытӕ рахастай, дӕхимӕ дзы цы хатыс? Адӕймагыл азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ райдайы хатын. Йӕ мады хуызӕн хо свӕййы. Ой, тынг. Йӕ ныййарджыты хуызӕн свӕййы. Гыццылӕй мын чыбырхъуынтӕ уыди вообще тынг голиугонд лӕппу, ну, лӕппугонд уыдтӕн. Мӕ мын стеохӕм хъуыды уыди, зын куы сыстыр уын, зын хъумӕ уын мӕ моды хуызӕн, мын дорхъуынтӕ уыди, дорхъуынтӕ рохтун. Мӕ мын куы зӕгъын, чи дӕ моды хуызӕн дӕд мын сомый сомый дзӕбӕх комплимент вӕййы мӕ сорды мидӕг. Мӕ уды хсӕн кӕсӕй дӕн, мӕ мудӕн цъӕхсӕстытӕй, мӕ муд тынг ӕгъдау. Бакастӕ, чи зоны дӕр нӕ дӕ мӕ характерӕй? Мӕ муд бирӕ фӕлмӕндӕр у, вӕччигӕн, вӕччигӕн цъус иттӕрдӕн, строгий, вӕччигӕн. Мӕ муфтӕ. Ӕндӕр мыккогӕй дӕн, вӕччигӕн фыццыл мыккогӕй мӕ хо. Мӕ мод у тынг собыр, уӕздон, уӕздон, фӕлӕ ӕз цъус гӕнӕн и хъӕрдӕр скӕнун, фӕхылдӕр кӕнун. Хо Николашка. Мама, зӕлд. Зӕлд. Мӕхыл дӕр хъуамӕ фӕкӕна мад, уӕдӕ куыд? Хыл хъуамӕ кӕна, гӕр фӕлмӕндӕр дӕн, уый дӕр хотын, фӕлӕ охӕм дӕн. Мадӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Хыл дӕр ма лӕгъздӕр, хыл дӕр ма лӕгъздӕр. Зӕринӕ, дӕ куыстытӕ иннӕ адӕмты куыстытӕй цӕмӕй фӕхицӕн кӕнис? Тынг уарзын ирд хуызтимӕ кусын, мӕнӕ мӕ хӕзорыл дӕр Бамбӕрстон ӕй, бамбӕрстон ӕй. Сӕмӕ дӕр цъӕх тынг уарзын, бур хуыз тынг уарзын. Зӕрин, бамбарын ма мын ӕй кӕн, хӕдон куыд сымбырд кӕныс? Фыццаг дзы цы саразын байдайыс? О, фыццаг ын аразын йӕ бын. Леско сӕ кӕрӕдзийыл лхынцъуӕттигӕн хуыйны кӕнын. Фыццаг ын саразын йӕ бын, стӕй афтӕ в круговую бийын, стӕй цӕмӕн фӕиу кӕнын мӕ джиросы сумочка. Стӕй бохуйын подкладку дӕр, цӕмӕй рӕсугъд уа. Омӕн нӕй, фӕлӕ омӕн та ис. Хадон куыд райдыдтон? Фыццаг райдыдтон акриловы бусиктӕ аразын, уыдон сты асламдӕр, ӕнчондӕр джыббийӕн, уый тыххӕй мӕн стыр хуынчъытӕй усы бусиктӕн, фӕлӕ хадон тынг зын бийӕн сты нӕуи. Хадон хрустальный бусиктӕ сты. Мӕджы лхынц нӕ бон кӕнджынӕ йӕ мидӕг. Мӕджы бомбӕхсджын леско уитхӕ хъӕстӕр худӕттӕм бӕхсын, в общем, леско куы фӕвӕййы. Фыдӕбоныл бирӕ. Фыдӕбоныл тынг бирӕ Мӕ стӕй сӕ мосоло дӕр у зынаргъдӕр хрустальный бусиктӕн, мӕ уый тыххӕй сӕ аргъ дӕр у, естественно, зынаргъдӕр. Сылгоймӕгты зӕрдӕмӕ цӕуынц, фелхӕнынц сӕ? Уый ӕлхӕнынц сӕ. Ну, фылдӕр ӕлхӕнынц мӕн акриловый тӕвдун асламдӕр сты, адон уӕддӕр зынаргъ сты. Уый. Иуылдӕр ахӕм размертӕ фӕразынц? Нӕ, нӕ, тынг размер. Заказмӕ гӕсгӕ стырдӕр гӕнӕн ис? Мӕнӕ мын, допустим, университетӕй чидӕр заказ кодта, фӕлӕ стейша мӕ дӕр не рбости, ме мыз нӕ журын борӕй. Уый тыххӕй мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ тынг сӕуы, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынг сӕуы. Ай фирмор хуыйны, фирморы уӕлӕ сорыстон. В общем, ахӕм дӕр. Зӕгъӕм, ахӕм сумкӕйы аргъ цас хъуамӕ уа? Хаю 10 000. Одун тосты восемьтӕ. В общем, вот так. Тынг оригиналон у тынг. Сумкатӕй дарддӕр ды ӕрдӕбон мын ӕй загътай, арызыс иконӕтӕ дӕр. Ну, иконатӕ раздӕр арызтон, йӕд мын хуыздӕр. Рӕстӕг дӕр мын фылдӕр уыди, йӕд ма сумочкӕтӕ нӕ арызтон, фӕлӕ иконатӕ идӕн дӕр балӕвар кодтон. Зӕджыхъӕу церковӕн балӕвар кодтон стыр икона. Нӕхиуӕттӕ дӕр сосвещать кӕнӕм мӕ цӕфтӕ, афтӕ нын бенчхӕзорӕй мын салоны дӕр ис. Ой, мӕ Агӕн балӕвар кодтон йӕ гуырӕн боны мӕм загъта, что это самый дорогой подарок в моей жизни. Дӕ цардӕмбалӕн дӕр йӕ куыст аивадимӕ баст у, сфӕлдыстадон куыст кӕны? Нӕ, мӕ цардӕмбал авдаз фӕсыди музыкалон скъоламӕ. Мӕ зоны гамма сагъдын хроматический туда, обратно визоны. Ӕндӕр зин исагъдгӕ федтон. Юристӕй Куыд базонгӕ стут? Фале балхӕдтон участок, мӕджы бойтон хӕжар аразын. Мӕ мохӕй цъус фулдӕр ис церковь сарӕзтой, аргъуан, хо. Уым базонгӕ стӕм, в общем. Ага. Ӕцӕгӕн амонд куы вӕййы. Ӕцӕгӕн амонд афтӕ уыди, мӕ баиу уже мыл 34 шадиеват. Фӕлӕ хсӕн бузныг, охсӕн сӕры хицау мын кӕй алыбонджын хсӕн бузныг мӕ сывӕллӕтты тыххӕй, мӕ мады тыххӕй, мӕ сӕрдынболы тыххӕй, хсӕн хъумӕ журӕ бузныг алшӕй дӕр тыххӕй, цӕмӕй дын мӕ дын ноджы ноджы хуыздӕр. Сразу дӕн демӕ, ой. Зарина, зӕгъ-ма мын, никӕй цӕттӕ кӕныс дӕ фӕстӕ, дӕ куыст никӕмӕн амоныс? Куыд нӕ, мӕнӕ Зойка Габаева чи нӕм бадти, уый мын саразын кодта мастер-класстӕ ауагътон, фыццаг сумочкӕтӕ сын амыдтон, Зеленый Алаланяйӕн ис офис Сталины уынгыл. Мӕ уым ӕртымбыл стӕм бирӕ чызджытӕ, даже лӕппутӕ дӕр уыди. Мӕ сын с мастер-класс ауагътон мӕнӕ по плетению сумочек. Стӕй дыккаг мастер-класс уыди елочные игрушкӕты тыххӕй. Уыдон сын басамыдтон. Мӕ ӕртыккаг та уыди мӕнӕ эпоксидный смола, кӕд фехъуыстат, уымӕй стӕртӕ-стӕртӕ арӕзтам, в общем. Ӕртӕ мастер-классы ауагътон, в общем. Зойкойы фӕрсын. Взрослыйтӕ уыдысты, гыццыл сывӕллӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ афтӕ. Сдӕр кӕй фӕндорыз нохӕм взрослый адӕм. В общем, це бошомыдтун сӕ мӕ мӕ зонуй, мӕ биуй, мӕ збыдтуй сӕ хицӕн сумочко тӕсӕг хрустальный та нӕ, фӕлӕ акриловый та збыдтуй. Мӕ дӕ хъӕбултӕ та уыдонӕй та? Мӕ хъӕбултӕ, мӕ чидӕр мӕ. Чи фӕхӕст ахӕм къухы? Мӕ хъӕбултӕ, мӕ дыууӕ хистӕр лӕппу дӕр мӕнӕ иконатӕ вышивать кодтой. Мӕ чызг дӕр бирӕ сарӕзта. Мӕнӕ мын салоны сты, дыууӕ иконы уыдон сты мӕ сывӕллӕтты хуыд. Къухджын сты, мӕхи хуызӕн сты, хуыцауӕн бузныг, нӕй мӕ сывӕллӕттӕ. Ӕцӕгӕн цӕуынц, уый аразынц, уыдон дӕр уый афтӕ у. Сывӕллон дзурын уыйас нӕ хъӕуы, дӕхи дӕнцӕгӕй йын ӕвдис, мӕ уый фӕлхат кӕндзӕнис. Кӕд устӕккӕ нӕ сараза, уӕддӕр рӕстӕг По крайней мере, зонджинмӕ кӕддӕр куы бохъӕуа, дын вджинус зонынджинад. Дыууӕ кӕстӕр мын сӕнч музыкамӕ, хистӕр мын сӕ фортепианомӕ сосхсо фӕрспостбот кӕнджи музыкальный училищемӕ, Алёнамӕ сӕ Джыккайты Алёнамӕ, гыццыл та сӕ Волоты Нинамӕ. Мӕхицӕн цомыджы ахуыргӕнджыты равзӕрстон мӕ сывӕллӕттӕн. Иумӕ кусӕм, однокурсницатӕ уыдысты. Зӕрин, ды сумкӕтӕ, куклатӕ, иконатӕ, уӕлӕдарӕс сывӕллӕттӕн дӕр хуыйыс уый дӕр зонын? Сывӕллӕттӕн мӕ хистӕр лӕппу мӕнӕн цы хӕстӕджын 32 аз 15 аз мыл куы ссыди, уӕд мӕ тетямӕ ссардтан Зӕджыхъӕмӕ мын сахуыр кодта детский комбинезонтӕ хуыйын медӕй мехӕй. Мӕ мӕ хистӕр лӕппу дӕр уымӕн дӕр джыбохыдтон, уый дӕр уый мидӕг сади. Дыккаг лӕппу дӕр, мӕ чызг дӕр, стӕй уже зынаргъ мехӕй хуыдтон, конечно, дыууӕ кӕстӕрӕн. Хуыцау бузныг. Фӕдтӕ фӕхуыздӕр сты ӕцӕг. Цӕмӕй ахӕм сывӕллӕттӕ схъомыл кӕной, уый тыххӕй цы хъӕуы саразын? Куыд мад, мӕнӕн тынг цымыдисон мын у. Уырыссагау самостоятельные, ифтонг, алцӕмӕ дӕр рӕхсой. Цы сын арӕзта, цӕмӕй ахӕм сывӕллӕттӕ рауайой? Афтӕ дзӕбӕх сты. Тынг. Нӕ зонын, махмӕ ахӕм диссагӕй бынтондӕр ницы уыди. Арӕзт-иу саботмӕ хуыцаубоны экскурсияйы. Пополина кодта. Сӕ фӕдимӕ. Ага, кӕдӕм уый, кӕдӕм? И вот Уӕлӕмсымӕсӕги горӕт Мосатмӕ, Цъурбисмӕ, Хъорнисы донбылмӕ, Къалмахи. Ӕхсынмӕ нӕ? Ӕхсынмӕ. Хъӕутӕм дӕр-иу сыдыстӕм, къахӕй сӕпп кодтам. Чъехӕй фылдӕр 6 километр. Нормально афтӕ едудысты. Хъӕддых сывӕллӕттӕ уыдысты. Иу хатт мӕ папа накодта мӕн зофта, мӕн дӕр окӕнс, ну кӕмӕн, ну дон гыццыл дӕ мӕ дон буффалойджа, нӕ буффалойджан. Мӕ фӕссыдтӕн уртӕ кӕдӕм, кӕдӕм туй нӕ кодта, саунӕмыг тымбыл кодтам, дорт кӕдӕмдӕр истыстӕм, зӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ ху никуы буффаллодтӕн, вообще нӕ представлять кодтон, одемо куыд хъумӕ буффаллоя. Стӕй мӕм бирӕ тыхи хсӕн бузныг. Зарина, уӕддӕр мӕ уӕддӕр адӕймаг фӕллайын зоны, куыд сӕ баххӕст кӕныс сты уыцы тыхтӕ? Бирӕ хатт мын нӕ вӕййы ахӕм. Моралон ӕгъдауӕй хуыфӕн. Моралон ӕгъдауӕй ӕвӕццӕгӕн мӕ сывӕллӕттӕн зӕгъын зын фондз минут мӕн просто ратут мӕ зын просто просто ахицӕн уын. Мӕ босӕн мӕ уаты къуым ӕсхызтон, Даже фондз минут афтӕ мӕ кодзанд кӕнут, рободын, рой колвен, нӕ гухзан вен, короче. Ног тыхтимӕ. Зарина, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд зӕгъынц, курдиатджын адӕймаг, дам, канд иу хъуыддаг нӕ вӕййы, курдиатджын, фӕлӕ, дам, алы хъуыддаджы дӕр. Ууыл дӕр. Да, да. Хауимӕ ӕз дӕр разы дӕн. Гьер мӕнӕ демӕ ноджы ввахсдӕр кӕй базонгӕ дӕн, уый мын ноджыдӕр баууӕндын кодта уыцы ныхӕстыл. Гьер оркестры кой ма ракӕнӕм, уый дӕр мӕм раст нӕ кӕсы. О, мӕ цӕмӕн равзӕрстай уыцы фӕндаг, цӕмӕн, вот именно фӕндырцӕгъдӕг цӕмӕн? Фӕндырцӕгъдӕг. Мӕнӕ мӕ мод куыд загъта, афтӕ фынтӕс азӕй мӕ тетя бакодта музыкалон училищемӕ Зӕджыхъӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Вчера не мбӕрстон, не только дом знов шагълон куыд. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дӕвкоӕдӕй сохур кӕнджын ӕсти. Ма дӕ сӕрӕй дӕр фӕндыди аккордеонмӕ бацӕуын? Иттӕудыстӕм. Хӕжоры нолчидӕр сохто пианино нӕм уыди, ма слухачитӕ цӕхонынч. Алшыдӕр фӕнды музыка дӕр нӕ бон уыди мы могли подобрать любую музыку. Мӕ Настя куы мӕ бакодта аккордеонмӕ, мӕ цъус мын нӕ фӕндыди, мӕн фӕндыди пианино сӕгъдын, фӕлӕ уже фынтӕс уыдзӕн уыди, рӕгмӕ уыди. Фӕлӕ стӕй мӕ мӕ модордӕм ӕркодтам афтӕ, мӕ первый курс ма истой нӕуи. Мӕ мӕ модордӕм ӕркодтам афтӕ. Апробдам ӕй кӕн. Мӕ мӕ рыбалку федта, чи зӕрдӕмӕ сӕмӕ фӕсыдтӕн. Мӕ второй курс ма истой, мӕ бозодтӕн. Те рыбалку куыд амыдтой дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Вчогӕнен бӕстон шымын жыртта дышизн шехъау шусымӕнӕй. Тынг ахуыргӕнӕг уыди. Вот весь костяк, который сейчас в нашем оркестре, это ее ученики. Костяк именно на основной. Уый дӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, нӕ музыкалон училищейы тынг фидар ахуыргӕнджытӕй. Ныр дӕр сты тынг. Мӕнӕ дӕнцӕгӕн, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ сӕ куысты сты стыр профессионалтӕ, стыр уарзондзинад сын ис музыкамӕ. Фидӕн ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр. О, сте музыкалон училище кы фестӕм адвокаттой дыууӕ факультет, дыууӕ курсы дысты нырмӕ уж факультет, искусство факультет. Ма уыдысты художниктӕ ӕмӕ музыканттӕ. Махӕн сахуыр училище фӕстӕ сте сразу уырдӕм поступать кодтам. Фунджас фахуыр кодтам мӕ как раз Симды Аш хор и оркестр он был при Симде раньше. Я как раз ахицӕн 194 годы ма я руководитель уыди Тимур Харебов, дирижер алкӕдӕр уыди Ниночка, алы хатт дӕр. Хиадӕрмӕ. Хиадӕрмӕ Навӕд цыппӕрӕм азӕй фӕстӕмӕ дӕу. 94 годы, ху фӕлӕ остӕн 2002 азы, ма фӕстӕмӕ стӕн, Ми адарддӕр кодтай? Дӕ дарддӕр сфӕлдыстадон фӕндтӕ цӕимӕ баст сты? Ерын тынг бирӕ фадат ис, цӕмӕй нӕуӕг цыдӕр сахуыр уой. Просто рилстӕм гӕсгӕ, допустим, Инстаграммӕ кӕсыс или ну, фылдӕр Инстаграммӕ фӕкӕсын или Пинтерестмӕ. Мӕ нӕуӕг цыдӕр куы фенын, то мӕ ӕрфӕнды уый дӕр. Иу фунджаз размӕ иттӕ тӕрхъустӕ. Мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн дзы мехӕй комбинезончиктӕ курсан, мын мех боззади, самодорогой мех он поднурку. Мӕ хӕудунӕй байдыдтон исохӕм тӕрхъустӕ пиглеттӕй. Мӕ снохӕм рӕсугъд сӕ лопкотӕ змӕлынч, сӕ къӕхтӕ зын куыд сӕ сорыстой. Мӕ цыл бокуыстон, мӕ джудунӕй дӕр сорыстон. Стецын сорыстон ирон орнаменттӕ сӕ хъустыл. Цымыдис мӕ кӕны, дӕ хӕдзар куыстытыл ма куыд ӕххӕссыс, уый фӕстӕ. Валия бовснёсти хордӕм ӕрсӕн хомкъумӕ сыгъдӕг у олохотдӕр сти кухнямӕ систа. Фӕлӕ хӕринаг фылдӕр форазы мӕ сӕры хицау у, мӕн стыр бузныг мӕн бирӕ нысой ниуоги тхемел кухнёл тынг бирӕ рӕстӕг Бирӕ рӕстӕг рост. Гьер ма мын уый дӕр зӕгъ. Кӕс-ма, сылгоймагӕн нӕмӕнгхъӕугӕ у, цӕмӕй йӕ бакаст иттӕг хуыздӕр арӕсугъд. Дӕуӕн алы хатт дӕр дӕ зӕлд, алы хатт дӕр дӕ хӕрзконд, алы хатт дӕр дӕ аккуратная. Хӕдзары сыгъдӕг, дӕ хъуыддӕгтӕ арызт, ныхтӕ аразыс, алы-малы дзаумӕттӕ аразыс, оркестрмӕ цӕуыс. Хомӕ дын куыд ӕфты, уый уӕддӕр мӕм цымыдис кӕсы. Сылгоймаг ӕрмӕст цӕмӕй йӕхицӕн дӕтта рӕстӕгы, йе ддаг бакаст уымӕн дӕр бирӕ рӕстӕг хъӕуы, Зӕринӕ, сразы у мемӕ. О, разы дӕн. Уыдтӕ мын хсӕв тыхтӕ дӕтты. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын. Мӕ ноджыдӕр зӕгъдзӕн мӕ сӕрыхицауӕн бузныг, уый тыххӕй мӕ кухня, можно сказать, я Сӕрибар дӕ кодта. О, сӕрибар мӕ кодта. Олхот йе нӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг уисорозы фылдӕр. Мӕ уымӕн дӕр стыр бузныг стыр бузныг Хуыцауӕн, рухсӕн лӕг мын кӕй. Чызджытӕн ма бамбарын кӕн, ома бирӕ сывӕллӕттӕ дын куы уа, уый тынг хорз у. Стӕй мӕнӕ бирӕ-иу цӕмӕй смой кӕна, уый тыххӕй дӕр ӕй фӕстӕ-фӕстӕ кӕнын байдайы. Ӕмӕ сын ӕй зӕгъ, бинонты цард афтӕ ӕвзӕр кӕй нӕу, уый. Ницы у ӕвзӕр. Кӕмдӕр борын хъӕуы, кӕмдӕр дӕхиуыл фӕхӕссын дӕр хъуамӕ зоной. О. Хистӕрмӕ хъуамӕ ма куы журой однозначно, дун дӕр нӕ тӕзы. Куыд фӕнды дӕм ахъуыды кӕно, де фсино, дӕхи шо, хъуамӕ хуыздӕр уой мӕ хуыздӕр куыд хъуыдауджындӕр хъуамӕ уой мӕ дӕхицӕн уый бусы бор-мо радтай мӕ куы фӕхъыг уӕддӕр хъуамӕ мо Фӕстӕмӕ сӕм Зӕфтӕ ӕнхъӕлын, ху. Уый адӕймагӕн йӕ хъомыладӕй дӕр. Йӕ хъомыладӕй, уый. В общем, афтӕ куыддӕр. Хъуамӕ уой гъдауыл хӕст, гъдауджын хъуамӕ уой. Мӕ дӕхицӕн мо радтой хӕусыбор ихот ма журын, цӕмӕй хистӕрмӕ искуы журой фӕстӕмӕ, нӕ гӕнӕн. О, уый дӕр раст у. Бузныг мӕ модӕн, афтӕ кӕй схъомыл кодта. В общем, ирынтӕккӕ стадун афтӕ зӕгъӕм в тренде мӕ наш картинотӕ эпоксидный смолая. Шмоджы машина роскӕдта, мӕ фӕстӕ ныууагъто хӕдзӕн фӕздӕг. Ай у мӕ первый куыст, фӕлӕ уымджы салоны дӕр ис дӕр бур машинӕимӕ. Фӕнды дӕс фӕдыздӕхӕны дӕр бакусын, нӕ? Эпоксидный смола, нӕуи фигуркӕтӕ арызтон, игрушкӕтӕ, елочный кӕсӕртӕ, фӕлӕ хой дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди. Ныв кӕнынмӕ та дын кӕцӕй ис курдиат? Гыццылӕй ссыдтӕн Дом пионеровмӕ. Стӕй та стӕм ном художественный школамӕ. Мӕм уже фунчас, нӕ, спорозджы фӕсыдтӕн, мӕм стӕй нӕ директор журы. Джабах дом ныв кӕныс, фӕлӕ дом дӕ нӕ ройсчыстӕм, мысын чинна. Уый тыххӕй мӕ дом дӕ тынг голиу. Мӕ нӕ ройсту, мӕм нохӕм хъыгыди, офтӕстӕ хзу мӕхи мидӕг ӕрцӕлдӕн, мӕ стӕй мӕ как раз мӕ тетя кодта фалӕмӕ. Мӕ стӕй музыкаль художественный музыкальныймӕ переключиться кодтон, афтӕ зӕгъӕм. Ага. Так что так. Алчидӕр нӕ ныв кӕны, ме фсымӕр дӕр, ме фсымӕр Зӕджыхъӕуы кодта университеты на факультете живописи. Мӕ дедушка, родной фсымӕр, заслуженный Кутаев Григорий. Мӕ двоюродный хо ныв кӕны Агундайы чызг, Агундайы хо, Агунда сӕгъдгӕ кӕн. В общем, иуылдӕр афтӕ. Бинонтӕ иууылдӕр аивадыл баст. Аивадыл баст, Зӕринӕ, бамбарын ма мын ӕй, ахӕм диссаджы уӕлӕдарӕсмӕ куыд хъӕуы зилын, ӕхсын, цӕмӕй ма нывзӕртӕуа? Машинкӕйӕ однозначно нӕ хъӕуы хсын къухӕй. 30 градусы ныхсмӕ мӕ кӕд дӕ нӕ фӕнды, мӕ ныйивӕзо, конечно, дӕ нӕ фӕнды, уӕд ӕй хисӕрфӕныл хъӕуы рывӕрын рост. Цӕмӕй ахъара йӕ. Ирын мын ис магазин мын ис ахӕм вӕллӕгтӕ, кӕд уын ныхсодтун. Мӕ цӕбор ӕрсаугътун, нивӕстысты мӕ ӕдуди возолмӕн ноджы ныппусистисты, мӕхи рофтӕ кӕнын. Мӕнӕ жоки рӕсугъд. Иттӕг рӕсугъд у. Тынг рӕсугъд. Ирд хуызтӕ чи уарзы, уымӕн у бынтон. Рӕсугъд. Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.